Usur mindo kesahku. Ya, shalom pe man bandu kerina si ngikuti ibadah i rumah nari, kerina runggun-runggun si bergabung i bas sada klasis Kepri. Ikataken kami selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu ibadahta i bas wari enda. Jadi sope kita masuk bas liturgita, sipuji lebe Tuhan alu sada lagu pujinta, Bapa Kudatang. Alu mehamat, mari kita ras kerina tedis, sipuji Tuhan, siserahken dirinta man Tuhan. Reh kita man Tuhan ngataken bujur i bas kerina keberadanta seh gundari enda. Maka enggo lebih kurang 7 bulan ku 8 bulan kita ibadah alu acara bagenda, tapi la ngkurangi semangatta, janah pe la ngkurangi pasu-pasu Tuhan man banta. E maka ninta man Tuhan, Bapa, kudatang menyembahmu. Bapa, kudatang menyembahmu di sini. Kupercaya Kau ada. Kupercaya Kau ada bagiku. Bapa, kudatang menyembahmu di sini. Bapa, kudatang menyembahmu di sini. Katakan, kupercaya, kupercaya Kau ada bagiku. Tak usah ku takut, sebab Kau sertaku. Tak usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau beserta. Katakan, kunyanyi haleluya. Haleluya. Kunyanyi haleluya. Kunyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatan-Mu di hidupku. Musim memuji Tuhan. Mari kita datang ke hadapan Tuhan. Kita katakan, Bapa, kudatang menyembah-Mu di sini. Di rumah kita masing-masing saat ini juga adalah bait Tuhan. Di tempat di mana kita berada sekarang menyembah Tuhan adalah bait Tuhan. Kita yakin dan percaya Tuhan ada di dekat kita. Dan Dia tidak akan pernah meninggalkan kita di situasi seperti apa pun. Karena Tuhan baik. Dia sangat baik, bahkan sangat baik. Terima kasih, Tuhan. Engkau tahu keberadaan kami pribadi lepas pribadi. Karena Engkau Allah yang Maha Kuasa. Kami bersyukur untuk kebaikan-Mu. Dan semua keberadaan kami ada di bawah tangan-Mu. Bahkan Engkau tidak pernah melupakan kami, Tuhan. Mata-Mu selalu tertuju kepada kami. Karena Engkau berkata bahwa kami adalah biji mata-Mu. Seperti itulah Engkau memperhatikan kami, Tuhan. Terima kasih, Bapa. Engkau baik. Engkau sungguh baik. Haleluya. Haleluya. Kita angkatkan pujian ini sekali lagi. Bapa, kudatang. Bapa, kudatang menyembah-Mu di sini. Kupercaya Kau ada bagiku. Kupercaya Kau ada bagi. Tak usah ku takut. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bage pe man bandu turang senina si ngikuti kebaktin secara live streaming i tengah jabundu masing-masing, ikataken kami selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat ras mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, Minggu, tanggal 15 November 2020. Si pemena, si ertugas pelayan kebaktin i bas minggu enda, peliturgi, Diaken si lewat. Jumlah si pulung ras persembahen bage pe PJJ, PA kategorial banci sinen i bas WA momo minggu enda. Kerna persembahen persepuluhen, ucapen syukur, e pe banci sinen i bas momo. Man banta perpulungen si lenga nehken perpuluhen i bas bulan enda, banci sisehken ku bendahara runggun, ntah pe lewat rekening Runggun Tiban. Informasi ras komunikasi i bas runggun-runggun se-Kepri. I bas runggun GBKP Tiban Batam, kerna peserta katekisasi. Maka i bas tanggal 29 bulan 11 2020 ilakoken ngawan i runggun GBKP Tiban Batam. Janah seterusna, kerna kebaktin Pekan Keluarga, enda ilakoken mulai i bas berngi enda, tanggal 15 November 2020 seh tanggal 21 November 2020. E maka man banta kerina jemaat Runggun Tiban Batam, segelah banci silakoken kebaktin Pekan Keluarga enda i bas jabunta masing-masing. Janah kenca dung kebaktin Pekan Keluarga enda, ilakoken LPS i bas tanggal 22 November 2020. Informasi ras komunikasi i bas runggun GBKP Batu Aji nari. Berita diakonia. Enggo idilo Dibata Ribu Hanami, ntah pe nande arah pertua Bapa Hanami Barus. I bas wari Selasa, tanggal 10 November 2020, i Rumah Sakit Elisabeth Seilekop. E maka, mari sitotoken keluarga si tadingken gelah lampas terapul, janah i bas wari enda kita mpepulung kolekte diakonianta nandangi keluarga enda. Seterusna, mari sitotoken kerina perpulungen Tuhan, gelah banci sehat ras mejuah-juah, terkhusus i bas masa pandemi COVID-19 enda. Janah si terakhir, Runggun GBKP Tiban Batam nehken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu turang senina si berulang tahun i bas periode Minggu tanggal 15 November 2020. Dibata si masu-masu geluhndu, bage pe jabundu. si barem momo. Bujur. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga. Sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti, pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu, janah mpersadaken jadi sada keluarga. Si dilaki jadi perbulangen, ras si diberu jadi ndehara. Alu bage jabu e biakna badia. E maka idilo Dibata guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Perpulungen, iundang kami radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, siendeken ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngkelengi jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mempersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 325 ayat 1 seh 2, ipandu song leaderta. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbaru. ercibal keluarga si ngena ate Dibata. Sangap kal kalak si malem man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras turah batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malem man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kedekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Sipuji Tuhan alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 177 ayat 1 seh 2, pandu song leader. Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debana, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge ndia pendalankenta i bas jabuta sedekah enda? Paksa tenang sibenaken. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu bagi patuh man Tuhan. Sebab perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen, janah Kristus nge si ngkelengi perpulungenNa si jadi kulaNa e. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami la ngergaken perbulangen kami selaku bapa i tengah-tengah jabu. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen, dingen ngendesken kesahna guna perpulungen e. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami la ngasup engkelengi ndehara kami, bagi Jesus si enggo mereken diriNa man perpulungen. O kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Ngaku kami, o Tuhan, megati peraten kami ngenca ilumbaken i bas ngajarken anak-anak kami. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ras padanna. Ngaku kami, Tuhan, megatilah megiken kata ras ajar orang tua kami. Megati pengerana ras perbahanen kami erbahanca ceda ukur orang tua kami. Mari sipebagesi pengakunta man Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden 195 ayat 1 seh 2. Perpulungen, iundang kami ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidiNa kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitap Ende-enden 191 ayat 1 seh 2. Ngoge Kata Dibata bagian si pemena, si nibuat i bas 2 Korinti 9 ayat 13 seh 15. Kerna penampat nandangi teman si sada kiniteken. Kam ngaku maka patuh kam nandangi Berita Si Meriah kerna Kristus. Pengakunndu e payo adi teridah kam menang i bas soal nampati, janah erkiteken penampatndu e, nterem me pagi kalak muji Dibata. Tole pe ipujina Dibata erkiteken persadanndu nteguh e, si teridah man bana ras man kerina kalak Kristen si deban. Itotokenna pe kam alu dem keleng ate, ngenget lias ate Dibata si la tersipati si seh man bandu. Bujur ninta man Dibata kerna pemereNa si la terkataken nari uga ulina. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya. Guna ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa. I bas kerina kegeluhen kami, Kam Dibata si mperdiatekenca. I bas paksa enda pe, i bas wari Minggu si badia, Minggu keluarga, kami enggo sikap, Bapa, guna megiken KataNdu. Ngerana Kam man kami kerina anak-anakNdu si pulung enda, baik i bas rumah pertotonNdu si badia wari enda, bage pe jabu-jabu kami, tengah-tengah keluarga kami pe, gelah tuhu-tuhu tangkas KataNdu man kami. Ajari kami, Bapa, Kesah Si Badia si erdahin. I bas sada gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Syalom man banta kerina. Perpulungen ni Tuhan, terpuji gelar Tuhan, lit kita i bas mejuah-juah seh paksa enda. Mari dageken siogeken Kata Dibata i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi renungenta i bas wari enda, ibuat i bas Jesaya 8 ayat 16 seh 20. Jesaya 8 ayat 16 seh 20, bage pe kari bahan enda iogeken kita secara antifonal. Ya, si kami kari si diberu lebe ibenaken kami ayat 16, e maka kam kerina si dilaki, baik Mamre, anak kami Permata si dilaki, ngogekenca ayat 17 seh kari ayat 20 enda. Kam pe si rumah, mari siogeken secara antifonal. Jesaya 8 ayat 16 seh 20. Mari sibenaken kita si diberu ayat 16 siogeken. Kam ajar-ajarku arus jaga ras muniken kata si enggo ibereken Dibata man bangku. Ibuniken Tuhan diriNa i bas bangsaNa nari, tapi aku ernalem ras erpengarapen man baNa. Aku ras anak-anakku si ibereken Tuhan si Mada Kuasa, si ringan i Deleng Sion, enggo isuruhNa jadi berita si nggeluh man bangsa Israel. Tapi jelma si nterem ugapa pe nuruh kam gelah nungkun berita i bas guru perkatika ras guru sibaso nari, si erkata kerahungna ras guru perbatas. Nina kalak si nterem e, "Ma arus kin kita nungkun keramat-keramat ras begu kalak mate guna kiniulin kalak si nggeluh?" E maka arus ijabapndu ia, nindu, "Begikenlah kai si iajarken Tuhan man bandu, ola begiken guru-guru sibaso, sebab kai si ikatakenna labo lit gunana man bandu." Terjeng jenda si man ogenta, senina turang si kukelengi, Alu tema si seh man banta wari enda, jabu jadi berita si nggeluh. I bas minggu enda, e me minggu 23 kenca Trinitatis, bage pe secara khusus minggu enda igelari Minggu Keluarga. Bage pe, ya, i bas gerejanta enggo iaturken maka i bas minggu enda, wari enda pe ibenaken ka me pekan keluarga selama sada minggu. Ilakoken i tengah gerejanta, seh kari wari Minggu tanggal 22 kita ngelakoken lakon persadan si badia. Senina turang si kukelengi, ngerana kerna kegeluhen. I tengah-tengah kegeluhen enda mbue kal tantangen si man hadapenta. Banci saja melala kal perbeben si engkenai kita. Pandemi COVID-19 enda mbelin ntah lang siakap, tapi mempengaruhi kegeluhenta. Mungkin lit nge keluarganta, ntah jemaat i tengah-tengah runggunta, ntah pe masyarakat i bas sada kompleks perumahenta si terpapar COVID-19 enda, erbanca turah kebiaren, turah aru ate, turah ka pe penungkunen, uga maka kami si kena, uga maka kami terpapar. Perbeben-perbeben e reh. La hanya nandangi virus enda, tapi pe banci saja i bas pendahinta. Ya, pengurangan tenaga kerja, ntah pe kita i-PHK, dirumahkan sementara, ntah pe i bas usahanta, ntah pe i bas kerina dampar kegeluhenta, pemasuken pe berkurang, lapangan pekerjaan semakin sedikit. E kerina mpeturah kebiaren. E kerina banci kataken perbeben. La hanya kita orang tua, anak-anak si nguda pe, anak-anak kami Permata pe, banci saja lit perbebenta, banci saja turah kebiarenta. Adi minggu enda igelari minggu keluarga, i tengah-tengah keluarga pe banci melala tantangen, melala hambaten si man hadapenta. I bas jaman modern enda, jaman teknologi informasi enda, secara positif teknologi informasi enda melala kal mereken dampak man banta. Ya, banci silakoken ibadah secara live, baik di YouTube atau di Facebook. Banci kita bertanya kabar nandangi keluarganta si ndauh. La gia kita banci mulih erkiteken pandemi enda, tapi banci sieteh orang tua, turang senina i kuta lit i bas mejuah-juah. Melala hal positif. Tapi banci saja pe perkembangan teknologi informasi enda mereken dampak si negatif nandangi jemaat-jemaat ni Tuhan, nandangi keluarga-keluarga. Maka melala ntah pe lit nge keluarga si ceda erkiteken dampak arah teknologi informasi secara negatif enda. Anak-anak lanai jadi anak-anak si mbaba sejahtera bas keluarga. Jabu lanai ingan si mbaba ketenengen i bas keluarga. Senina turang si kukelengi, melala hal si deban, si banci jadi perbeben i bas paksa genduari. Si turah penungkunen man banta, si jadi perenungen man banta. I bas mbue perbeben e, senina turang si kukelengi, ku ja nge kita mindo penampat? I bas melala perbeben e, ise nge si andalken, ntah pe kai nge si andalken? Ya, banci saja melala kalak ketika hidup, ntah pe ndalani kegeluhen, ngandalken gegehna, ngandalken dirina, ntah pe perayakenna e me kebayaken erta, jabaten. Adi enggo melala erta, enggo jadi sada hal si mbaba sukacita kebahagiaan man bana. Lanai ia perlu kai pe, kade-kade pe lanai perlu, erdibata pe lanai bo iakapna perlu, sebab gegehna e, e kap bas dirina, ertana. Lit ka ndarami gegeh, penampat, kalak si deban. E maka rusur iandalkenna me bage, ia lo kebiaren kai pe, je denga dekingta, misalna. Ntah pe, lit nge kita i bas litna perbebenta e, ku ja kita mindo penampat, nandangi kuasa-kuasa, dibata-dibata si deban. Nandangi kuasa-kuasa dibata-dibata si deban. Bage me situasi bangsa Jehuda i bas paksa si e, ketika Jesaya ipilih Tuhan jadi sekalak nabi. Alu litna kebiaren, ya, tantangen, ancamen, baik secara internal i bas bangsa e, baik secara eksternal, ku ja kin bangsa e mindo penampat, senina turang si kukelengi? Ku ja ia mindo penampat? Adi sioge i bas renungenta enda, i bas Jesaya 8 ayat 19 kai nina? I bas litna perbebenndu e, nterem nge jelma si nuruh kam, gelah nungkun berita i bas guru perkatika nari, guru si baso nari, guru si erkata kerahungna, guru si pertabas. Nterem nge kari ngajuk kam, gelah nungkun ku dibata-dibata si deban. Janah e pe terjadi i bas paksa si e. Bangsa Jehuda lanai ngandalken gegeh Dibata. Lanai ia tek man Dibata, tapi kai? Andalkenna gegehna, andalkenna gegeh bangsa si deban si lit i sekitarna. Lanai ingetna Dibata i bas perbebenna e. Senina turang si kukelengi i bas Yesus Kristus Tuhanta. Adi lit kiniseran, adi lit perbeben, ku ja nge kita mindo penampat? Ku ja? Ku ja nge kita mindo gegeh? Gegehta nge si penalem, ntah gegeh kalak si deban si iarapken, ntah kin pe gegeh dibata-dibata si deban? E maka adi lit perbeben e sidarami, siapai guru si baso, si banci nampati aku, siapai kuasa-kuasa si banci mulahi aku? I bas si kerina, senina turang si kukelengi, erbahanca kegeluhenta semakin dalam keputusasaan. Ketika kita ngandalken gegehta, hidup kita, hati kita, kegeluhenta semakin dalam keputusasaan. Bene pengharapenta, kote kita, ukurta, pusuhta, siandalken kuasa-kuasa kegelapen, bene me kita ras isi jabunta. Adi la kin ras Tuhan, i ja pe la lit kemalemen ate. Amin. Elah gejapken. Melala perbeben, situasi bisa semakin sulit, semakin rumit. Ketika dalam situasi yang sulit, kita semakin menarik diri, semakin jauh dari Tuhan, kita akan menuju kepada kehancuran hidup kita sendiri. Adi la kin sidahi Tuhan e, adi la kin sirembakken dirinta man Tuhan e, kebenen nge ngenca si man tujunta e. Kebenen. Bangsa Jehuda paksa si e pas kal. Angkaten-angkaten e lanai lit si rate ngena man Dibata. Lanai lit si mehuli si ngena i ate Dibata. Amin gia melala kalak ntah pe bangsa e paksa si e lit i bas kejahaten, tapi lit denga angkaten-angkaten, lit denga anak-anak Tuhan si nggeluh, si mengandalken Tuhan. Janah endam sikataken Dibata arah Nabi Jesaya. Ya, Jesaya 8 ayat 16, "Kam ajar-ajarKu," kata ajar-ajar e anak-anak yang Kupilih. Si nggit denga ndalanken si ngena ate Dibata, Kubereken man bandu, maka bunikenlah kataKu i bas pusuhndu, nina Tuhan. Di tengah-tengah angkatan yang tidak mengenal Tuhan, di tengah-tengah angkatan yang jauh dari Tuhan, tapi masih ada angkatan yang mau berserah kepada Tuhan. Jesaya ngatakenca, "Aku, anak-anakku, kesusurenku, ipilih Dibata guna maba berita si nggeluh." Berita si nggeluh ertina kai? Berita si nggeluh la hanya terjeng ibelasken, tapi berita si nggeluh adalah diri kita sendiri. Jesaya ngatakenca, "Aku ras kesusurenku, kami jadi berita si nggeluh man kalak si deban." Anakna jadi simbol uga bangsa enda i bas kejahaten, Tuhan menghukum dan Tuhan juga akan memulihkan. Bage me Jesaya nggit keluargana, jabuna ipake jadi berita si nggeluh. Sebab ndauh ras Tuhan e, kebenen nari nge ngenca. Senina turang si kukelengi, i bas wari enda firman Tuhan ngatakenca man banta, jadi jabu berita si nggeluh. Sitik kami nuriken man banta, ya, erlajar negara Amerika i bas paksa genduari. Melala sidah mungkin, ya, perkembangan teknologi pe mereken pengertin man banta, ya. Melala sidah i Amerika, banyak gereja yang tutup. Banyak gereja yang dijual. Lit jadi mesjid, lit jadi kafe, lit jadi pabrik bir. Engkai maka sempat bangunan gereja dijual? Lanai lit kalak reh ku gereja. Angkaten, ya, orang tua la ngasup nari nuriken Dibata man anak-anakna. E maka anak-anakna lanai ndarami Dibata. E maka rumah pertoton ndai enggo iubah jadi pabrik bir. Kursi-kursi mejana enggo iubah jadi meja-meja i je kalak minum bir. Altarna enggo ipake i je jadi tabung ingan bir. Melala terjadi. Lanai kalak ndarami Dibata. Adi wari Minggu, i ja ingan gawah-gawah, i ja pante, enggo nterem je anak muda. Mencari kepuasan diri, kesenangan diri. Mereka tidak lagi mencari Allah. Kenapa? Engkai maka bage? Erkiteken orang tua la ngasup ngajarken Dibata man kesusurenna, man anak-anakna. Senina turang si kukelengi, Syalom. Ola sempat kota Batam enda bage terjadi. Ola sempat Tanah Karo si malem bage terjadi. Ula sempat Indonesia enda bage terjadi. Rumah pertoton berubah fungsi menjadi pabrik. Rumah pertoton lanai jadi ingan ersembah. Negara tetanggata gia me lit, Singapura. Dulu itu gereja, sekarang menjadi kafe. Menarana lit denga. Lanai kalak ndarami Dibata, tapi kalak ndarami kesenangenna, kalak ndarami gegehna. Erkai maka bage? Erkiteken orang tua la ngasup mamahken kata Dibata man anak-anakna. La siajarken kata Dibata man anak-anakta. Senina turang si kukelengi, i bas wari enda, kegagalan gereja adalah tidak mampu mengajarkan iman di tengah-tengah keluarga. E maka i bas minggu keluarga enda ibabai kita, uga da i bas keluarganta kita tetap i je sehati sepikir, jadi jabu-jabu kalak si erkiniteken. Keluarga, ya, minggu-minggu keluarga. Jabu-jabu jadi berita si nggeluh. Ya, keluarga bahasa Karo, jabu. Adi secara filosofi jabu enda, lit dua hal sidah. Si pertama, di bas kita kalak Karo, ikataken e jabu adalah tempat. Me bage, ntah pe rumah. I ja kita sendah PJJ, oh, jabu Bapa si anu Ginting. Nah, i ja sendah kita Moria, oh, jabu temanta Moria, nande si enda beru Sembiring. Ya, filosofi jabu i bas kita kalak Karo, si pertama, jabu itu adalah tempat atau sama dengan rumah. Rumah. E maka, adi nakin pe buka kunci rumah si mbaru, ntah pe si mualin jabu, nina kalak Karo. Berarti secara tempat, fisik, itu bangunan. Arti yang kedua, jabu e labo hanya ngerana kerna bangunan, tapi kerna hubungan. Kami sada jabu. E me rusur e sibelasken. Adi lit sibahan pengakuan misalna, kami sada jabu enda perpuluhen kami. Misalna, kami sada jabu enda pemere kami. Jadi filosofi yang kedua, jabu itu adalah hubungan. Hubungan antara ayah, ibu, anak-anak, e jabu. Jabu e mekapken hubungen sada ras si debanna si terikat ku bas hubungen darah, ntah pe ikatan perkawinan, e jabu. E maka jabu ningen e si kitikna kal lit je bapa nande lit anak-anak. Banci kang lit bapa nande ntah lenga ipelimiken Dibata anak-anak, e jabu. Banci ka jabu dalam skop yang besar, lebih besar. lit turang senina, lit sembuyakta, lit orang tuanta, e jabu. Jadi jabu i bas kita kalak Karo tempat dan situasi atau hubungan. I bas wari enda, i bas minggu keluarga enda ibabai, uga kita njadiken jabu dalam dua pengertian tadi menjadi jabu ingan Dibata erkuasa. E maka rumah lebe jabunta. Uga jabunta rumahta ingan Dibata si erkuasa. Enggo nge rumahta je Dibata si erkuasa? Gua kira-kira masa-masa pandemi enda, kita ibadah secara online, ibadah secara live, lit kebaktian keluarga, mungkin runggun-runggun pe ngaturken, lit ibadah keluarga, lit saat teduh ras si debanna, ikirim renungen man banta, uga nge jabu-jabunta. Tambah nge kinitekenta senina turang si kukelengi. Atau jangan-jangan, saudaraku, kita terbuai dengan situasi dan keadaan. E maka enggo ibuka pe pagi rumah pertoton, enggo mesera kita reh ku gereja, enggo terbiasa kita duduk di rumah. Menikmati ibadah minggu dengan celana ponggol. Janah kita cikurak, ni bage. Janah kita ngeranai. Ih, aka si ngerana? Oh, kutandai ka ba. Labo kita rende pe. Ih, sendah ise kam baba khotbah? Ih, Pendeta Batuaji nari. Oh, lanai sibegi pe firman e. Me bage. Atau Mamre, janah megiken kata Dibata angkat kaki, je ka ngisap. Jangan-jangan kita terbuai dengan situasi dan keadaan ini. Enggo nge jabunta ingan ersembah man Dibata, amin? Adi lenga, jadilah jabu inganta tading, ingan ersembah man Dibata. Jabu e me ingan kita pemena ndatken keleng ate. Setiap kita, kita akan dibentuk dari keluarga kita masing-masing. Jabu e kita je ndatken keleng ate, bapa, nande, turang senina ngkelengi kita, kita bertumbuh di dalam kasih, kita berkembang di dalam kasih. Jadikenlah jabu, ya, secara fisik, jabu dalam arti tempat, jadi ingan Dibata erkuasa ras erdahin. Ada amin, saudaraku? Amin. Adi sedekah enda pe je pe kita kurang denga, lit perkisatta. Adi kita ibadah la mehamat erdibata, mari ku lebe enda, berubahlah. Kita akan diubahkan. Kita semakin diubahkan. Jadiken jabunta e, i jabu ingan erkuasa Dibata, jabu ajar-ajar Dibata. Ajari anakta, generasinta, ise kin Dibata e. Ajari anak-anakta, petandaken Kristus e man anak-anakta. Lit pagi paksana, Mamre, Moria, kita nadingken doni enda. Lit paksana. Amin gia penyair me bage Chairil Anwar ngatakenca, "Aku ingin hidup 1000 tahun lagi." Tapi tidak ada orang yang hidup 1000 tahun, saudaraku. Ada saatnya kita akan meninggalkan anak-anak kita. Ada saatnya kita tidak bersama dengan anak-anak kita. Apa yang kita wariskan? Apa yang akan menjadi ingatan man anak-anakta? Kai si ingetna? Kai si jadi kesaksin anak-anakta kerna dirinta? Kai si warisken? Erta, kebayaken, pendidiken, banci meganjang pendidikenna, secara intelektual dia luar biasa, tapi kalau iman spiritualnya tidak ada, dia akan menjadi penipu, perampok. Kai si warisken? Rumah? Enggo tertelu sekalak rumahna, lit i Batam, lit i Tanjung Pinang, lit i Kuta, lit i Medan. Enggo tertelu sekalak, kai pe lanai kebiaren. Adi la kata Dibata kin si utama si ajarken, kebiaren nge. Ula kari nggeluh denga pe kita, enggo dedeh-dedehna, dayaina lebe-lebe te. Bage. Lebe-lebe te kita enggo lanai ngasep erkai pe. Je dayaina, rumah bapak yang di Medan udah dijual ya, nggak usah takut. Pudi-pudi terakhir e kal tamana kita bas rumah-rumah kosong. Je nam kam nina, nama anakanta pe bagi nama asa sune. Itu nasinya Pak makan, itu nasinya Mak makan. La e si man berenken. E pe penting, e pe perlu kang, e kebutuhan kang, tapi bukan itu yang utama. Carilah dahulu kerajaan Allah, saudaraku. Jadilah keluarga e jadi ingan mpetandaken Dibata, mamahken kata Dibata man anak-anakta. Disiplinkan anak kita dengan firman Tuhan, mulai dari kecil, ajarken e man anak-anak. Si peduaken, jabu secara hubungan. Adi jabu secara fisik, jadilah rumahta ingan ersembah. Setiap ruangen e ingan ersembah. Setiap ruangen e ingan penyembahan. Setiap waktu kita memuji Tuhan, jadilah rumahta, hubungen jabunta jadi ingan Dibata si erdahin. Ingan Dibata erkuasa. Jadilah hubungen antara suami istri, anak-anak, hubungen yang diberkati Tuhan. I bas responsoria ndai enggo ikataken, "O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu." Syalom, Mamre. Adi lit je Moria tatap lebe, me keleng denga nge atendu kami. La keri teknologi informasi enda enggo urak keleng ate man pasangenta. Enggo tedehen ate man kalak si ndauha, si tandai kita bas media sosial, jangan. Syalom, Moria. Tatap lebe perbulangen ta me je kin. Aku pe je perbulangenku nda kutatap. Me keleng denga nge ateta perbulangen ta, amin. Me mehamat nge kita man perbulangen ta, Moria. Ah, mehamat. Bicara pe beluhen kita, bicara pe hebaten kita, ganjangen kita, lebihen kita, lebihen orang tuanta. Tapi perbulangen e imam. Perbulangen e imam. Imam itu menjadi usihen. Sekalak imam ia me si ku bas Bait Allah nehken persembahen. E maka umat nimai darat. Imam e me perantara antara umat dan Allah, dan itulah suami kita, Mamrenta. Ia jadi perantara kita ras Dibata. E maka ndehara, mehamatlah man perbulangenndu. Bicara la pe bagi sempurna kal siakap, mehamat sebab la lit si sempurna. Aku sitik kesaksian me bage, sope lenga mbarenda jumpa ras narase, kuban nge kriteria. Aku pagi perbulangenku min beluh main musik, beluh kuban kerina syaratna ku teruh. Lit si ndeheri aku sada pe labo seh syarat ndai 60% pe. Narase enda kang si mbue-mbuena, maka cocok kang bereken Tuhan. 50% pe labo lit. Tapi ketika Tuhan mempertemukan, kita saling menerima, saling mengasihi, hidup kita menjadi sempurna dalam Kristus. Syalom Permata, sekolah minggu remaja, ada yang di rumah ya? Hormatilah orang tuamu, wakil Allah bagimu. Orang tua ola pesega-sega anakndu, si erbanca turah rawana. Jadi senina turang kekelengen i bas Yesus Kristus, jadilah jabu si mbak jadi berita si nggeluh. I bas ogenta ndai, i bas 2 Korinti katakenna, kai nina? Turahlah ukurndu, keteruken ukur. Turahlah i bas pusuhndu, kemalemen ate. Turahlah i bas pusuhndu ate mekuah. Berekenlah man kalak si deban. Jemaat Korinti idilo Tuhan, nampati jemaat Jerusalem si lit bas kesusahen. Peturahlah bas ukurndu. La terjeng ibelasken, tapi bas ukurndu lakokenlah. E ertina jabu berita si nggeluh. Tidak hanya dari hati kita, tidak hanya di mulut kita, tapi kita lakukan, saudaraku. Ola kataken, "Ih, aku mekuah kel ateku keluarga si anuah ndai ya." Kuakap perlu kal si sampati. Time ka pe pagi bage kang, perlu kal si sampati, tapi lalap la si sampati. Labo bage jabu si nggeluh. Setahun enda siban aksinta man Alpa Omega, tahun enda siban aksinta man Gelora Kasih. Tapi enggo seh nandangi keri tahun ndai, "Ih, tapi kalau kita pulang kayaknya nggak cukup ya. Tahun depan ajalah aksi kita mah." Tahun depan pe bage kang. Enggo ka kari masuk anak kuliahta. Tahun depanlah. Jabu si nggeluh tidak hanya diucapkan, tidak hanya di hati, tapi dilakukan. Jadi syalom jemaat-jemaat Tuhan, jadilah jabunta jabu berita si nggeluh. Arah kinirsadan jabunta, arah penampatta, arah pemereta, kai nina ndai? Termulia, terpujilah gelar Tuhan. Mari jadi jabu-jabu kalak si erkiniteken. Jabu-jabu si erkemalangen man Tuhan. Jabu-jabu yang di ambang kehancuran. Berdoa, bertobat. Jabu-jabu si retak, bertobatlah. Kristus Yesus si menyempurnaken jabunta. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan. IpilihNdu kami jadi ajar-ajarNdu, si ndalanken si ngena ateNdu. IpilihNdu jabu kami jadi jabu saksi si nggeluh, naksiken Dibata i bas tep-tep wari kegeluhen jabu kami. I bas kinirsadan jabu, kesehatian jabu, i bas kesaksian jabu, mau memberi, mau berbagi, bermurah hati, i je pe Bapa, termulia, terpuji gelarNdu saja. Secara khusus Bapa, kataNdu enda pe pepanken ku bas pusuh kami. Keluarga-keluarga, jabu-jabu si lit i bas perbeben si mberat, jabu-jabu si lit i bas ketidaksetiaan kepada Allah, ketidaksetiaan terhadap pasangan, Tuhan pulihkan. Kristus Yesus menyempurnaken. Jadilah jabu kami, jabu si nggeluh, jabu si ersaksi man sekelewet kami. Sempurnaken kataNdu, Bapa, pasu-pasu kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari senina turang si kukelengi, baik kita si rumah pertoton bage pe si rumah, ras kita tedis. Siakukenlah kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siokeliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita si ibadah i bas gereja enda bagi enggo iaturken runggun, mari sipedalan persembahenta. Bage pe man banta jemaat GBKP Runggun Batu Aji Batam, i bas wari enda kita mpedalan kolekte persembahan diakonia, nandangi keluarga pertuanta, pertua Bapa Hanami Barus, i bas sektor Epesus. Jadi i bas persembahen enda kari si endesken, e maka silaporken ku bas pengurus PJJ-nta sekalak-sekalak. Mari dage sidengkehken Kata Dibata si jadi palas man banta. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Masmur 50 ayat 14. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 316 ayat 1 ras seperluna kari. Tuhan Dibata, Bapa kami, enggo isehken kami persembahen, tanda meriah ukur kami nggejapken perkuah ateNdu man kami. Bage pe secara khusus GBKP Runggun Batu Aji, persembahen diakonia. Enda tek kami kerina ipasu-pasu, Bapa. Tek kami kerina enda guna kemulian gelarNdu. Ajari gereja, Tuhan, banci makeken persembahen enda bagi si ngena ateNdu. Ersikapna pelayanen i tengah-tengah gereja GBKP, dari tingkat sinodal, klasis seh ku runggun. Bapa, pasu-pasu kerina kami anak-anak Tuhan, si enggo nehken persembahen, si enggo nehken pengataken bujur i bas runggun kami masing-masing, si enggo nehken bagin perpuluhen i bas runggun kami masing-masing. Bapa, Kam si masu-masu kami. Igejapken kami, Bapa, la kami kekurangen. I bas pandemi COVID-19 enda pe, keleng ateNdu la ersibar man kami. Pasu-pasu dage kerina ngawan ni perpulungen ni Tuhan, se-Klasis Kepulauan Riau enda. Pasu-pasuNdu kerina kami serayanNdu si erdahin, Bapa, baik pandita, pertua diaken, norana ras emeritus, kerina isi jabu kami, ras kerina jemaat-jemaat Tuhan. Kamlah si masu-masu kami. Adi lit kami bas perbeben, kerna pendahin, kerna pinakit, kerna usaha, kerna jabu keluarga, tek kami, Bapa, Kam si mpegegehi kami, Kam si mbereken semangat man kami, Kam si mbereken serpang pulah pe. Ajari kami tetap erkemalangen ku Kam, ngerembakken diri ku Kam, kai pe la banci nirangken kami ras keleng ateNdu. Secara khusus ertoto kami nandangi jemaat-jemaat Tuhan, ntah keluarga kami si terpapar virus COVID-19, si paksa genduari irawat i rumah sakit, ntah pe isolasi mandiri, tek kami, Bapa, Kam si masu-masu, sukacita, semangat, litlah bas anak-anakNdu, gelah kerina banci virus i bas daging kulana erlekalah bas ia nari. Malem pinakitna, ndatken kemalemen ate, keluarga pe totoken kami man baNdu. Bapa, ertoto kami ku Kam, dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah runggun-runggun kami se-Klasis Kepulauan Riau enda, ngawan i Runggun Tiban Batam, e pe pasu-pasu Tuhan, gelah kerina erdalin alu mehuli. Bage pe Bapa, i bas wari enda, secara umum, ibenaken kami me pekan keluarga seh sada minggu, si iaturken i bas runggun kami masing-masing. Bapa, kerinalah erdalin alu mehuli. Anak-anak Tuhan, muat baginlah kami, ras keluarga kami, ras anak-anak kami si kitik, iajari kami kerna kiniteken, iajari kami uga ersembah, gelah tek kami, Bapa, amin pe pagi seh paksana kami nadingken doni enda, iwarisken kami kiniteken si mehuli man anak-anak kami. Seh kami pagi bas LPS minggu si reh enda, lakon persadan si badia nutup pekan keluarga, enda pe erdalin kerina alu mehuli i bas runggun kami sekalak-sekalak. Bapa, ertoto kami ku Kam, nandangi keluarga serayan Tuhan, pertua Bapa Hanami Barus i Batu Aji. I bas piga-piga wari si lewat, orang tua nande kekelengen Ribu enggo leben ngadap man Tuhan, tek kami keluarga enda iapuli Tuhan. Kam si mpegegehi kerina anak-anak si nitadingken, sada arihna, tetaplah terpuji gelarNdu i bas kegeluhen jabuna. Bapa, ertoto kami nandangi situasi kami paksa enda, persiapen-persiapen Natal si lakoken kami i bas runggun kami sekalak-sekalak, runggun gereja, bage pe panitia si enggo terpilih, banci ngaturkenca kerina alu mehuli, Bapa. Tek kami, Bapa, amin gia lit pandemi COVID-19, tapi sukacita, keriahen kami ngalo-ngalo Natal. Ngalo-ngalo kami bas si enda pe, bahan kami tetap megenggeng, Bapa. Enda pertoton syafaat kami, iendesken kami ku Kam, Bapa, alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage situtup kebaktinta enda, sibelasken lebe perpadanenta man Tuhan. Dibata mpersadaken isi jabu guna mpekena-kena doni enda. Erpadan kami, Tuhan, makeken jabu kami ndalanken kerina kai si isurakenndu. Nggit kami si ergan ras patuh sada ras si debanna. E maka kami ras isi jabu kami ngenca, Kam ngenca isembah kami. Terpuji Tuhan, mari dage i bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan i bas ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 400 ayat 1 ras 2. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, selaku nande, ras anak i tengah jabu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate, guna mpeteguhi jabundu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken ibadahta enggo erdalan alu mehuli. Janah guna nutup ibadahta, mari perpulungen Tuhan, radu ras kita i bas saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung. Kebaktinta enggo dung. Salom. Salam sehat ras mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita i bas minggu si reh enda. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.